Tiwatayo akapeera ka I am coming. And I'm not lying bagambire boona nizire manya katora nibo magana. Wewe munonga omureebi wa Nkore Media TV ogu ni Beyazini ZJ Celeb Wambara turi aha omu rurembo rwambara niho turi kuheereza entertainment kuheereza what is happening to bring for you your celebrities you talk to them you interact with them but tonight We are here opening Yaga launch twantu celebrating first anniversary ya Yaga launch and our main performing artist was Omega baby Omega 256 Omega how are you? I'm okay, how are you? Wasiiba ota? Nasiiba gye. Tutakaza omu rujungu bakaja Nasiiba gye wasiiba ota? Ndi kurungi. Ori live ahari Nkore Media TV. Ah, mwebale kumpa akagisha. Yeah, thank you Well, for giving thanks me for this the best opportunity. music and good music. Mwebale kusiima. Yeah. Twine akeshongoro kasya ka Keza Refix. Remix. Re, remix. Yeah. Nimbyetera na refix. Weewaawo Omega ahabw'enki twashaziremu kukora kugarukamu aku twabaire twakozire kandi tukubaasa kukora akasya? Andrew akakunda ekyeshongoro yashaba yashaba that remix so it's okay nagimuhereza. So you wouldn't do something new? No, he, he loves the song so he asked for a remix. Yeah. Nikyo kirimu nikikuuma omutindo gwa Omega cause you, you're just growing day by day adding there something we Nikyo ekikuuma omutindo. N'ebintu bingi eky'okubanza ni Mukama, ekya kandi n'abantu, ah, n'ekindi n'eshaara, eshaara z'abazaire bangye. N'eshaara. And another thing it's diagram evolution. Yeah. So far, so far how, how is your audience, how do you see your, your performances kugira nti nk'okuribata aha stage abanyambara nibakutwariza bata according to you? Banyambarira bankunzire. Yeah. They've loved me so much. Bankunzire, bampagira so I'm really appreciative. Yeah. Where do we see Omega next 2 years? Iwe nkiwe nomureeba nkahe? Nyowe if if she ah ah nabuuza nabuuza Omega so I'm not the nakubuuza iwe nkiwe nomureeba nkahe? Nyowe nkanye it depends on what she's preparing and how is No, she you don't preparing know what it. I'm preparing, but according to what you see. According to what I see, I see Omega shutting down even all over Uganda. No, Omega is going to be doing better than this Omega. Because now ahu ndi to ahu ndi to natandikire so I believe in 2 years from now will be so much somewhere very far from here. Yeah. I'll be a different Omega. Wewe nitwija kutahisa tuganiremu one on one. We get a lot to talk to your fans. Nikigambo ki nikigambo ki ekikuri aha mutima eki wakwenda kugambira abahagizi baawe? Mwebale kunkunda, mwebale kumpagira. Thank you so much for loving me. Mwena abija aha Yaga, this turn up was really really amazing. Thank you for supporting me. I love you so much. Mwerinde. Don't drink and drive. Put it on. Wewa ah tiwatayo akapeera ka I am coming. And I'm not lying, bagambire boona nizire manya nkatuura niiwe omu magana. Ciao! Weewaawo thanks so much Omega 256 and Beazini ZJ Cerebu Wambara nyine Off Savage. Obutabo mbushomire. Orurimi ruremire. Oriya mumugamire. So deep in. I love you. I love you so much. Only selector. Only selector. Only. Muri sober. Let me see your hands in the air if you're sober. Let me see your hands in the air if you're sober. Ah, binja muri moto muri sober. Omega Vice, we request no DJ. I tell you DJ, but let's see, tell me say how you doing now. I like the way you dance. You turn up, but the man if me, I forgive you, max. I'm a lover. What? Tina Kuchange. I love you. What? Tina Kuchange. Roll the team selector. Yeah. Open. I got no pretense, no. Every day has been so blessed. What? I love you. Nderama. Abanyuma. Tinakuchange. What? Johnny Johnny tena na bira never be covered. Listen to me. Kulukuta, seleketa, kulukuta ningale kaleba. Nyina amani, noza kwikiriza ngu nyina amani. Nyina amani, noza kukakasa ngu nyina amani.